Nou bann nouvel sport, bonswar e byenveni pour swiv. Esperon ki ou'n pas en bon lasemenn e ki aprezan ou'n pare pour wikenn. Lo kote sport, sa wikenn pou enn vreman sarze. Zisteman, nou konmans avek foutbol. Dan match lig premye divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Lions ki'n fer viktwar 4-1 lo Au Cap, match zwe lo Praslin. Tandis ki Stad Linite, St Louis bat Revengers 5 gol lo 2. Me antretan yer, kat gol dan premye lanmwatye ek en lot kat dan dezyenm lanmwatye ti asir en lot viktwar pour Foresters, sa fwa si kont Victoria City. Rezilta 8-0 i fer ki sa lekip baze Mont Fleuri i kolekte en lot 3 pwen e reste lo bon semen dan lakours pour tit lig SCEPL premye divizyon. Match ant lekip Foresters ki pa ankor perdi okenn match ziska prezan dan lig, kont lekip ki fek fer son arive dan premye divizyon e pa ankor konn okenn viktwar dan otan match, Victoria City, ti'n deza donn en prestasyon ki sa match ti pou enn dominen par sa lekip Foresters. Sirtou letan byen boner dan premye lanmwatye, selman 3 minit apre ki sa match ti'n konmanse, Foresters, atraver Kazim Aderi, ansyen atakan lekip St Louis, i skor premye gol pour ouver skor dan sa rankont. Ti evidan dominans Foresters dan sa match parski zot ti pe kapab penetre byen dan defans sa lekip Victoria City. Bann zwer devan dan kalib Kazim e Leroy Corali ti kapab vwar semen pase e detanzantan ti pe enkyet golkip Gino Naidoo. E selman dan 13 minit zwe, ler labros i alert Corali, li i fer skor li 2-0 an faver Foresters. 5 minit pli tar, sete zwer Martin William ki li osi i azout son non lo lalis scorer pour fer skor li 3-0. Deza la, Victoria City ti pou annan bokou latas si ti pe mazin fer diferans boner dan sa premye lanmwatye, me pour sa lekip baze Mont Fleuri, zot ti pe senpleman servi tou loportinite met gol dan sa premye kar. Pou annan ankor en katriyenm gol dan sa premye 45 minit, dan 30yenm minit zwe, gran boul deryer dan milye laplenn, sete ankor Leroy Corali avek sa zoli zwe latet ki fer skor li 4-0. Sa ti osi skor pour premye lanmwatye, sirman en pe trakasan pour lekip Victoria City ki ti'n preski dir pa ti pe vreman teste golkip Kitson Cecil depi konmansman sa match. Zot pou konmans sa dezyenm lanmwatye avek en pti pe plis lenerzi ki oparavan, me touzour Foresters i kontinyen avek menm lelan premye lanmwatye. Ankor zot ti pe met dezord dan laliny defans zot oponan e i pa ti drol letan Brandon Labrousse i skor e la ti'n ariv 5-0. Victoria City ti pe vwar difisil pour menm fors dan milye laplenn, bokou fwa perdi posesyon boul, me tandis ki Foresters, a sak fwa ki zot mont latak, zot esey tat zot sans lo keeper zot oponan. Par egzanp, dan 20yenm minit zwe, lesey ki fini lo poto, me dan 31yenm minit, Foresters pou benefisye avek en penalti, swivan en fot keeper Naidoo lo zwer Foresters, zis dan kare penalti, byen trouve par zofisye sa match ki sinyal penalti, e Jean Tigana pa fer okenn fot pour skor sizyenm gol Foresters. Ti'n aprezan ariv dan dernyen 20 minit avan sa match i terminen, me Foresters pa ti ankor fini avek met gol. Zot ti ankor pe met bokou presyon lo Victoria City e dan 38yenm minit, se Brandon Labrousse ki pou fer son dezyenm gol dan sa match, ler i skor, e zis 2 minit avan lafen sa dezyenm 45 minit, Kazim osi i skor son dezyenm gol pour Foresters, ki fer ki sa lekip an ver i anmas tou le 3 pwen alafen sa match lo en skor 8-0, e zot kontinyen zot bon parkour dan lig ziska prezan. Wi, skor i bon, i pozitif. Wi, akoz nou, touzour sak fwa nou desann, nou desann pour nou win menm, pour nou kapab kontinyen ki nou dan lakours Lakoup Lig. Par kont, letan nou desann, nou touzour nou aim pour nou skor bokou gol. An konparezon, ape parey nou bann kalite zwer ki nou annan, nou konsyan nou annan bann kalite zwer ki kapab met gol, me so nou look forward touzour pour nou kapab skor maksimonm ki nou kapab. Game pa'n fasil, akoz ou war sa gap en tim ki fek monte sorti dezyenm divizyon pour, avek sa leksperyans ki Foresters i la, i annan bokou kalite, e nou par kont nou squad i vreman mens. Mon'n pwofite apre, ler ou war ou pa kapab sa skor. Me selman an menm tan, mon mind kontinyen zwe. Nou'n byen antre dezyenm mitan, ti'n zwe en pti pe, me apre bann fot bet, bann fot endividyel, e ou'n les bann zenn marmay zwe en pti pe, ou donn zot en pti pe game time, ou kapab dir, ou konmsi ou fer zot santi en pti pe sa nivo ki zot annan pour deal avek. Me sa gap ki ou pou ant en tim ki pe lager sanpyona avek en tim ki pe lager petet en batay relegasyon. So, sa i normal, sa i normal, sa nivo foutbol, nivo amater. Me selman marmay i kontinyen, zot reste motive, zot kontinyen zwe, zot kontinyen train. So, bon, nou a regarde mannyer nou sezon i ale. Nou reste avek foutbol menm. Demen, bann match enteresan pour le Praslin ek La Digue. Dan Stad Amitié Praslin, sanpyon Côte d'Or pou akeyir Red Star Defence Forces, tandis ki lo La Digue, La Passe pou fas kont Saint Michel. Toulede, La Passe ek Saint Michel pankor perdi ziska prezan dan lig sa sezon. E demen nou pou konnen si sa pou kontinyen oubyen lekel ant zot de ki pou tonbe. Sa match La Passe Saint Michel pou konmans apartir 3 er apremidi. Sa de lekip toulede pankor perdi. Definitivman, toulede pe vini pour vin ganny en game. Me selman letan ou pe get li, an zeneral, demen, i pa en game fasil. En game vreman difisil, akoz Saint Michel pe vini osi, pour li kapab ganny sa 3 pwen. Nou osi nou pou bezwen fer sir ki nou ganny nou 3 pwen. E tou sa de lekip letan i zwe, i en foutbol ki, ou kapab dir, parler, i fizik, e parler osi teknik, definitivman. Ler ou en contender, ou anvi repran tit ki ou'n perdi, ou bezwen al all out avek en lespri gannyen. Me par kont, parey ou'n dir, toulede lekip pankor perdi. E most importantly, nou pe al zwe away. Toultan difisil zwe La Digue avek sa soley 3 er devan son piblik. E par kont, Saint Michel, ler nou mont lo zil, toultan nou al avek en bi nou, pour nou al sers sa 3 pwen. So far, mon krwar nou annan en bon rikord lo zil, e lekspektasyon se ale, reste konsantre, one match at a time, prenon kont pour dir La Passe osi poz en threat, i pe zwe byen se li, e konsyan sa, e nou lot kote, ale fer sa ki nou'n deza fer dan lepase, al travay dir konman en lekip pour esey rakle sa 3 pwen pour desann avek. Lo lapros, se ou pe zwe home, ou lapros pou definitivman ofansiv, akoz ou anvi ganny sa game, ou bezwen ganny sa game, si ou anvi, at least dan parkour pour lakoup, ou bezwen ganny sa game demen. E nou osi, pour nou demen, i enportan pour nou ganny sa game, akoz nou osi nou anvi, at least, ganny lakoup sa lannen. E i annan plizyer de lannen nou pankor kapab tenir lakoup lig. E sa demen, se fason ki nou kapab bezwen ganny sa game, nou bezwen ganny sa game demen. E mon krwar marmay i okouran sa. Marmay i okouran, in ganny dir, fodre nou gannyen, e mon krwar nou pou kapab win sa game demen. Konmdir ou menm, best way to defend is to keep on attacking, to prevent them from attacking you. E Saint Michel la, mon krwar, i pa donn respe lezot lekip malgre ki al zwe away, prenon kont nou nivo foutbol Sesel la, napa bokou lekip ki sitan siperyer ki kanmarad. Alor, mon krwar, Saint Michel La Passe, nou more or less on par, lepase, i osi in frot zepol ek nou. E toultan in poz en moman difisil ler ou'n al zwe La Digue, malgre ki toultan i pa'n en title contender, me selman still ler ou al zwe se li, i poz some threat to you, swa zot zwe lebra kase devan zot piblik, zot pa anvi ganny bate kot zot. Ou le fer pronostik sa match pour mwan? A, nou krwar nou pou ganny sa match 2 lo 1. 26 minit zwe, ankor defans Saint Michel i zis ganny bate tro fasil e Florent. E nou pou win sa game demen. 1-0, 2-0, mon pa konnen, me selman nou pou bezwen win sa game demen. Akoz mon konnen Saint Michel osi pe vini, osi kot laba coach pe dir avek son zwer, menm keksoz ki mon pe dir la, zot osi pe mazin sa menm dan zot lespri. Nou bezwen ganny sa game La Digue. Donk, vwala, se ta ki anvi ranport sa match. Nou a gete lekel ki pou sorti avek tou le 3 pwen demen, oubyen eski zot pou partaz pwen, oubyen menm eski si i annan enn ki pou bezwen tonbe parey nou dir. E sa match Saint Michel La Passe demen pou an direk lo Radio Sesel, byensir sa dan kad Radio Foot. Kit foutbol 11 kont 11, nou vwar beach soccer aprezan, kot la Federasyon Foutbol pe organiz en tournwa pour bann madanm. Sa tournwa en demi zournen pou fer demen apartir 1 er edmi apremidi. Bann lekip ki anvi partisipe pou kapab anrezistre menm zour. Sa konpetisyon li menm pou enn ki pou kontinyen pandan bann letan ki bann lekip zonm pa an aksyon. Gira Boniface i responsab sa tournwa. Tim pou annan e demen, lakantite ki vini, nou pou fer en pti tournwa e i pa pou fini demen, i pou kontinyen dan de semenn letan bann senior msye pa pe zwe, i pou kontinyen, wi. Demen nou pe get lo kantite lekip ki turn out, e si nou ganny apepre kat, e i pa pou fini la, nou bezwen konnen lekel sanpyon pandan sa de ou trwa zour ki nou retourn ankor pour zwe, wi. Lakoup pour sanpyon e meday e bann voucher osi, mon krwar byen, wi. Wi, fransman, laverite, nou ti pe ganny en ta problenm pour sey lans foutbol madanm lo laplenn e zot ti pe demann beach soccer e mon war la i en loportinite e sa tournwa li menm li, si ou annan en pti skill, zot pou ganny swazir pour al dan national team Sesel. Wi, wi. Non, i open, nenport laz, ou kapab vini partisipe, zot kapab ganny swazir osi tou. Dan volleyball, ozordi i annan de match dan kad konpetisyon Lakoup Land Marine pour bann lekip dezyenm divizyon. Dabor dan match fanm, St Paul Volleyball Club i bat St Louis Bombers 3-7 lo 1, tandis ki dan match zonm, Outsiders i fer viktwar 3-0 lo Neo Boys Youth. Aksyon volleyball pou kontinyen demen Palais des Sports avek ankor sis match. Zisteman, annou konn plis lo sa bann match ek lezot ankor atraver fixtures. Dan foutbol, demen 3 er, La Digue, laplenn Linyon, gro match La Passe kont St Michel. 4 er, Stad Amitié Praslin, Côte d'Or kont Red Star Defence Forces, sa osi pou en match enteresan. E 4 er, Stad Linite, Northern Dynamo kont Anse Réunion. Dan beach soccer, demen en konpetisyon, en demi zournen pour bann fanm, apartir 1 er apremidi, e landrwa i kot Beach Soccer Arena. Dan volleyball, demen dan Lakoup Land Marine, Breakaway kont Junior, sa i rankont fanm 2 er, e touzour Palais des Sports dan Lakoup Land Marine, St Francis Sisters kont St Paul Volleyball Club. 3 er 30, zonm dezyenm divizyon, Racing Club kont Junior, e 5 er, St Louis pou zwenn Airwaves, touzour dan Lakoup Land Marine. Dan Lig Premye Divizyon, 3 er 30, rankont fanm, ASO kont St Michel Sisters, e 5 er, sanpyon Lig 2019, Cascade pou zwenn City Ladies. Toulede sa rankont pou reste touzour kot Palais des Sports. Dan netball, demen apartir 9 er bomaten, i konpetisyon pour bann lekol primer e landrwa i kot Court La Promenade. Cricket, i tournwa Junior G10 pour bann zenn 10 a 16 an, demen apartir 10 er bomaten, kot laplenn cricket Perseverance. E en pti koreksyon an sa ki konsern foutbol, match ant Côte d'Or ek Red Star Defence Forces demen lo Praslin pou zwe apartir 3 er edmi e non pa 4 er apremidi parey in dir dan fixtures. Ki ti pou ou reaksyon dan moman kot ou vwar enn ou koleg dan en sitiasyon difisil? Sa i topik ki bann endividi sorti dan diferan lorganizasyon travay in aprann pandan lazournen Mardi. Sa sesyon formasyon premye swen i pa premye ki Konsey Nasyonal pour Spor ti fer. Sa enn se pour donn bann reprezantan bann landrwa travay ase bagaz pour fer sir ki tou blesir ou aksidan i ganny asiste dan en fason apropriye. Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, i kontinyen zot progranm ledikasyon dan spor. Sa semenn, Unit Spor pour tou, dan ki spor dan landrwa travay i tonm anba la, in organiz en sesyon premye swen ouswa first aid pour bann reprezantan bann diferan lorganizasyon. Nou pe kontinyen dan National Sport Council pour nou kontinyen kree bon striktir pour bann landrwa travay, savedir lafen dizour ler nou pou regard bann landrwa travay, tou landrwa travay pou annan en striktir spor byen etabli e byen organize, e nou pe fini, zot annan zot team. La nou pe prepar zot bann zofisye medikal, kot nou ti a kontan pour dir sak fwa zot vin fer en spor, oubyen sak fwa zot pe anmenn zot bann partisipan dan bann lezot, zot bon pe zot pe al fer lamars dan bwa, zot pe fer en kantite aktivite. Nou ti a kontan pour dir nou fer aktivite, be toultan nou pe fer aktivite, ou bezwen konsyan ki ou pe fer e ou bann partisipan i bezwen partisip dan en anvironnman safe e kot personn pa mazinen pour dir zot dan okenn danze, e si zanmen i annan danze, zot pou annan dimoun avek zot ki pou kapab pran ka avek zot, pou kapab sov zot lavi. Mazorite bann partisipan ti napa gran nosyon lo premye swen. Se Derrick Sozier ki ti pe kordin sa sesyon. Kot la, in donn zot en pe labaz teori lo kwa ki nou dir premye swen e ki reaksyon anver en blesir, sirtou sa ki ariv dan spor. Sa en zournen pour en kors first aid vreman anglob en kantite keksoz. I pa parey first aid zeneral, me apre i annan sa bout ki sport injury. Prezan apre anplis, si zot anvi fer zot bann sertifika first aid ki an zeneral, sa nou pou kapab pe fer. Me la nou pe fer sport first aid basic avek sport injuries. Koumsa ki zot konnen pour dir zot kapab, si en dimoun i pass out, zot konnen ki mannyer pour fer, en dimoun ki pou ganny tape dan bann trauma, zot konnen ki pou fer. Konmsi en crash course ki pou vreman, vreman ed tou bann landrwa travay e kapab zot bann partisipan pou kapab reazir dan nenport koman pour zot kapab siport zot bann koleg ki annan problenm dan letan ki zot pe fer spor. E osi, dizon, zot pran bann sitiasyon ki kapab arive, menm si zot pa pe dan landrwa travay, en koleg i feb, en koleg i pa'n byen prepar li bomaten, i pass out, zot konnen i pou kapab sov zot lavi anplis, sov zot lavi zot zanfan e zot lafanmir osi. Anba sa sesyon formasyon, bann partisipan i devret kapab vin en gran led pour zot lorganizasyon, sa e sirtou dan bann Vandredi ki zot lekip pou an aksyon. Nou en tim volleyball, zonm avek fanm avek football zonm, kot Lasanble Nasyonal, nou partisip dan bann inter-organization sports ki fer. Nou bezwen, nou napa personn ki fer first aid, personn pa konnen anefe. Prezan nou la pour nou asiste si an ka okenn keksoz i arive. Yes, i pou benefisye mon bann koleg avek lafanmir an ka si okenn lensidan i arive. Akoz parey nou tou nou konnen, lensidan pa averti. I en bon konmansman pour nou, akoz nou'n konmans pran par dan bann sport and all, so nou'n pran li konman en first initiative pour nou kapab vin aprann en pe lo bann deal first aid, apre pour nou kapab aprann en pe lo bann sport injuries, i vreman enportan. Akoz sport nou pe fer tanzantan, since ki sa konpetisyon fek konmanse. So, mon war li en bon inisyativ pour nou konmans fer li. So far, so good, akoz mon pe capture ta depi bomaten. Sa dimoun osi pe byen eksplike. So, mon war i en bon keksoz ki nou pe aprann. Konmsi in the future, i bon ki nou kapab met li an pratik. So, mon war li en bon keksoz. E zot pou bezwen pe travay osi avek zot bann coach. Semenn prosenn, nou pe konmans antre dan coaching course pour volleyball avek football. Savedir nou pou annan first aider, en coach volleyball, en coach football ki i pou'n deza fer sa lekip ki pou okip bann landrwa travay, savedir bann landrwa travay endirekteman, nou pe ed zot pour met an plas en striktir ki zot pa bezwen worry about lo la, lekel ki pe train mon tim football, pa bezwen al rod dimoun deor, lekel ki pou fer first aid, pa bezwen al rod deor, en striktir ki'n fini organize, nou pe met an plas pour ki zot kapab fer sport trankilman dan zot landrwa travay. Se la ki Nouvel Spor i terminen pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.